Awalnya keluarga kucing ini piknik. Mereka menikmati liburan akhir pekan. Suasana sangat damai, dan keadaannya baik-baik saja. Sebelum ada beruang yang mengamuk, beruang itu sangat ganas sampai merusak karpet pikniknya dan sang ayah tidak tinggal diam. Dia melawan beruang besar itu. Sang ayah memberanikan diri melawan beruang yang sangat besar, tapi sang ayah kewalahan dan terjatuh. Sang ayah akhirnya terluka dan meninggal. Akhirnya sang keluarga kucing ini sangat sedih. Anak kucing dan ibu kucing menangis saat melihat sang ayah dimakamkan. Kucing dan anak kucing ini sangat sedih sekali karena ayahnya telah meninggal untuk selamanya. Jika kalian suka konten seperti ini, jangan lupa like dan subscribe.